Hi everyone. Pini ke jo KSA Karbi Student Association dak niharong ke the branch pen lahai ke wartang cold drinks langkang sam apot abotol abong ke wartang ahin pot litum kapang room dam pen olahai plastik ke do oyone pen environment mate la pir thelong akisung dopik harmful dopik dasila bahaya a plastik along pen litum kepa joki aphat environment pa meje phan pura lahai abong ke wartan litum dukan long pangrum dam pen lahai potnon litum ki use chupo varve log var hok chu tame varta litum ta science ma porhilong lo var tame lahai ke decompose me mane injirun e lasi la bahai injirun e hobostu litum use po non dak ni harong ke the pasmala bujar so long la so bong pen dustbin ka bunai chubo a phong ba kan litum check pen kibu adas te bonai as non hai abong mangta war hok chu chadang no dak sin tum pangrum pen kes e hoi pen tum pangrum pen si adak litum pena bangke dustbin ka bonai po aketer ke air ke varadim ka bonai po onali pine pi langma Neli pui alam ke lalo ahok lo lapu rong pisar keningi alam ta langli non kipu alam ke ahok lo si lahai a plastik a hai bhui a wastu ke war jam jete sikime lapu langli tiron hang pan ni sebenarnya Kardom don mali tum lalo ahok lo non lapu rong pisang ho alang li terang sang ho tuma non nang ni tum hana pachini lo lapen nili nang pachini alam me lapo lo ingchin po bostu bang ingjir da tathek lapen ang ru bang pen ingjir da tathek samila la so plastik po bostu ge nang li tum jong hele lang along bibiar samila so plastik bang ingjir ge ingjir ge la sin nang li tum la ke nang nili bu pelo nang li tum pelo la ke nili tum sami non dak nihang rong the bronze case ipen nili tum non bang thom nili tum dak singwai pen klem klem ni pansin nili tum chisiglo jong si la so plastik ang bong abong long jong si nang li tum jong si sangti long li sami thai the pongte arjang phoi mati di la si la so arjang phoi pongte nang li tum mane pardi temon papon un lapen papar diji pong nang li tum la so bong arlo bang sangti thabang po don tum la lo la se akitel ki wala dim sami nili tum pathe dung pen nili tum la so abong pen nili tum bonai po lapen semar po langmi langno po sami nili tum bol ipen mane paklang po litum ladak ni harong ke the KSA branch hoi pen keter apot ke war pon pini litum pat dir pon lo asi puthot litum la keter po wade pen tame plastic free pen plastic pen dustbin bana pon po athe plastic ke injirun e labaso a plastic pen litum environment me sani pote plastic hormu kai ke ta rimbet bibet nangi asila bangso plastic litum ki use phan ke barcho hokcho chei phan ke litum use suna po lasik puthot litum dustbin ka bunai pon paklang pon ikon po akitel dak sido piklo la sila so akitel water si ako la dak bang si ako dustbin bang na ke wala akitel war jadi sami bunai po lalo si aku kapre ka sai along kam wai asai wai malal si itu tum klem ponang po la dung an pon po so thak ta bin lang mati ko lu pak chicken thak ko tangrang tian mana ke lain tum dut fu lo nan ke ya plastic pen si jata litum kam klem te bol chora plastic la te litum ke plastic ben e
Angke ketang por lo, finishing kuri lok lo. Ketang tang putok dok lo memang ke finishing kuri lok lo. Ila bangso ani haro ke France pen patri people pen si plastic awareness mate dustbin aketer kiwara dim punle tum plastic abong akahay no ke pan pen waste bottle pen litum labangso adustbin litum donate lo las kado ka beta me ilitum environment ke mesen nangi prote ilitum plastic amukha bang kewar jam je pen je phansi puthot litum pachini pon lo nasi pini an ilitum labangso adustbin patang ponik lo